deklarasaun bankada Fretilin kona-ba razaun la tuir reuniaun plenária estraordinária ba diskusaun no votasaun ba pedidu urjénsia alterasaun lei KAK. Parlamentu Nasionál realiza reuniaun plenária estraordinária sesta ne'e hodi halo diskusaun no votasaun ba pedidu no prosesu urjénsia ba aprezentasaun proposta lei númeru 6/6 ba primeiru no segundu alterasaun lei númeru 8/2009, loron 15 Jullu, lei kona-ba Komisaun Anti-Korrupsaun KAK. Iha reuniaun ne'e, deputada na'in-rua husi bankada CNRT mak la marka prezensa, no husi bankada Fretilin, maioria la marka prezensa, ho razaun ne'ebé deklara tuirmai. Tanba ne'e mak ohin ne'e bankada PLP partisipa, mas parese la vota, la vota. Ami Fretilin, ami deside, ami la partisipa. Tanba alterasaun ne'e simplesmente para atu altera de'it be kuórum ida-ne'e, ke ne'e kontra be prinsípiu ita-nia demokrasia ke ita kleur tiha ona ita. Ba atu eleje komisáriu KAK ne'e, ita dala barak ona, oras ita fila fali ba kotuk. I piór liután, komisáriu eleitu, komisáriu KAK, bainhira hala'o tiha ninia knaar, depois de eleitu, bele hetan ezonerasaun ho maioria absoluta, hanesan. Ke lei atuál ne'e, lei atuál ne'ebé sei vigora hela ne'e, presiza prezensa de três quartos deputadus, mak foin bele halo sesaun ida ba atu halo ezonerasaun ba komisáriu KAK. Entaun, mais fásil, quer dizer, fásil liután para atu hasai komisáriu. Primeiru-Ministru, basta halo tiha proposta ida, ho fundamentasaun, klaru. Halo proposta ida mai Parlamentu atu hasai, ho maioria absoluta hasai ona. Prezensa de 33 deputadus de'it, bele halo ona sesaun ida para atu hasai komisáriu. I ne'e afeta ba independénsia i imparsialidade komisáriu nian. Komisáriu. Ita hakarak atu ema ne'ebé maka propoin ba komisáriu KAK, lei ida-ne'e nia hala'o duni nia knaar ho imparsialidade. Kuandu ho pozisaun ida hanesan sira esplika ne'e, ita bele dehan katak kombate korrupsaun ne'e parsiál de'it. Nia sei labele hala'o nia funsaun ida atu garante dehan buat ne'ebé mak interese Estadu nian atu kombate korrupsaun ne'e, nia sei hala'o ninia knaar ho imparsiál. Ho ida-ne'e mak ami kestiona, se atu altera ba ho karáter urjénsia ba nia kompeténsia ka artigu sira seluk ne'ebé mak la'ós atu nomeia, no mós ezonera, ne'e ami sei partisipa. Mas artigu ida para atu hatún tiha, tanba KAK ne'e instituisaun ida ka órgaun polísia kriminál ida espesializada. Ita foti tiha ninia, eleva tiha nia instituisaun ne'e aas tiha, maibé iha eleisaun ne'e ita hatún tiha fali nia nivel. Hatún tiha nia nivel. Apenas 33 de'it bele vota. Enkuantu nia lei fó nia hanesan polísia espesiál ida, espesializada ida atu haree ba krime korrupsaun nian. Entaun, ho ida-ne'e mak ami la partisipa iha votasaun i maioria deputadu sira hotu nia argumentu la konvense. Tribunál de'it, tribunál nia desizaun de'it la kumpre. Ha'u dehan de'it ida-ne'e. Ne'ebé buat sira-ne'e, hanesan ita halo be komédia de'it. Ba ha'u, kuandu tribunál halo desizaun ida, kuandu ema be arguidu ba ne'e la kontente, nia bele halo rekursu. La'ós fali ba ita bá intervein fali. Kuandu intervein hanesan ne'e, o que que signifika? Signifika ita duni mak enfrakese ita-nia justisa. Iha fatin hotu-hotu, kualkér sosiedade, kuandu justisa mak enfrakesida, ne'e sai saida? Agora ida be agora KAK nian. Monopóliu ne'e husi sé? Ita momentu ne'ebá tau três quartos, para depois ita ko'alia ba malu. I ema be bá tuur iha KAK ne'e, iha nia autoridade rasik. Agora ida-ne'e lae. Redús tiha, entaun autoridade ne'e sé nian? Ita monu nia oligarkia. Husi auzénsia bankada opozisaun nian ne'e, plenária la prenxe kórum, ho deputadu to'o 49, maibé bankada governu avansa ho votasaun, apenas prezensa deputadu na'in 37, sura ho deputadu husi bankada KHUNTO konsege halo votasaun. Nune'e, husi rezultadu votasaun, a favór 37, kontra no abstensaun zero, nune'e proposta debate urjénsia ba lei refere pasa. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.